kerap kachohang. Lasi kajinso aning kedo mate aning keme abangphu kethe keding atum cherapdun-ik tha. Badu ta kesung kepho alam chipu thekthe. Lasi sarlamthe kipu keplang kaipum dong hailot, keduk kaipum dong hailot lapen kepho malomso kesung ni pharo pu bangso alam. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha ahavar Langsomepi arong Babu Teron ahem kesung thektik nangpholo. Akesung abangke lapuson kedamtang niphai 17 arni Babu Teron abang ahem thikup along tractor pen sok morona pilo. Amat Babu Teron achor Samili Rongpharpi abang sok kephrindun amat achu chingnanglok amat aphureng vungplanglo. Aphureng hem chibiti kangkoksi Dimapur along kedo Faith Hospital alongsi keso chelangbom. Keboidat ahemtun atum keso kachipen kamatha abidi jukkoklo. La-anchot kalilang chiklo jonni a-oso kong-er sitame kelang abang kave pen acham damjuilo. Latum kesung ke lapen anpara kesung ke avelo. Lasi kajinso aning kedo mate aning keme abangphu atum masapsap sita cherapdun thek pusonte latum kamatha kesung pen jokunji. Jongsi nanglitum cherapdunji aning hangdo pulo tangte bangso phone number 9394429976 a-number along lapen bangso account number 35763979543 along duhinlo-ik tame. Nanglitum along Arnam hirjume doji. Thum namlo. Lasi hem nangrap tu depo. Opa ni nangphan kari nangchirung ve pa. Lasi sartum nangram ve. Kachongdat kedodam kedodam. Dak pen tarik 19 si. Tarik 18 khobor longlo. Tarik 19 arni si Mizoram pen dak Jengkha Karbi Anglong. CM Tuliram Ronghang atum kerap kedipon neli pusi. Non la, te laso nini aphan nana lo pon. Hospital nana lo. Hospital ponlo. Kepon abangke ladak amat. Neli abangke kehum longvek abanglo. Ladak pen ta kachiphunlok abang ta neli kehum longvek abanglo ahok lo. Ladak pen ta neli amatsi chebamdun hetlo amat. Ladak pen ponlo, 108 hanglo, Kheroni ponlo, nelitum cheponlo, Kheroni pon pen. Kheroni ta un-e ponlo, lasi ako Diphu kacheponthu. Diphu ta cheponlo, o un-e, dak ke un-e, Guwahati chepon-e pulo. Guwahati abang ponpedetlo, non abangke Dimapur si ponronglo, private adim. Amat lasi hidi longle chejor nai anta chejor laplo, bi vo phak ta chejor lirlo. Ana poisa thok amdet pen ta dordelang, non avidetlo, non nakarile si aphansi. Kemedetji aphan abangke batdetlo, keme ta memelang, anta an acha avo abi aphak achainong chejor lir pen ta non dordedetlo lasi. Alangli akehai CM Tuliram Ronghang aphan nelitum kachiningriji alamthe ke lapu henlo. Nangrapvek tha pusi neli kachiningri-iklo. Kanghon pen neli nangrapvek tha. La-an akepho kesung nelitum nanglangdun-ik tha. Achu ta nanglitum theklongji. Nangpaklang-ikpo, jo lahenlo achoi achet, achu, aphu areng anta. Aphu areng anta avelo. Lahenlo aphu arenglo, achulo. Ano ta avelo. Ano ta avelo. Hihi ta ano ta avelo, oi japlo. Lasi nanghon nangjinso pen nangrap tha. Tolong. Nangrap tha. Nelitum kachiningri. Alangli Tuliram Ronghang nangrap tu dei ho. Nelitum kami phuki kami phuki lo. Nangli rong. Nangli rong. Arong amen. Jengkha Langsomepi Teron arong. Teron hem lo. Teron hem, Teron Bra Sokpo hem. Teron Bra Sokpo hem. Labangso. Teron Muram, Teron Muram Munpi lo. Non ke chirun jono ho. Kepho abang ke ho. Oso ta bi-olang, oso ta tekang bi-olang, arai ma avelang, sitame. Chulang chulongledet ajoine. Keso ko-an one. Chulang chulongle ajoine. Chilotlo to besi chilotlo sar atum. Pini amatsi medak keplong. Pulo ma kachematha nangji, ha keso aphan ma matha nangji. Nelitum ke matha ta thekthedetlo lasi. Kachelang akhoros ta avedetlo. Non neli tepo hai bang-etlo sitame non keso along kachedam thuji aphan abang arideng noja ta ave, non 1 toka ta ave, nelitum konat penlo kachedunpo. Aguardian amat ta chedun longlelang. Lasi nanghon nangjinso pen nangliphan si nangchiningri aret asonsi mandetlo. Akehai CM Tuliram Ronghang aphan si chiningri varet. Nangrapdetpo pusi nelitum ining chethe, ining chethe theplo. Nangli bo achu thapdun na. Ta achu thap. Kali nangli achu kepho cheng ahut achu kethap lo. Achu ta dengdundetlo. Achu ta dalo. Chit! Lam ni nang lama. Ama ahoklo. Dak ari pen chepholok ta neli ke. Oso aphan neli sopi ama pholoklo, neli si achu thapveklo. Em, P Ronghang thap de ho. Neli ke achu thapveklo, neli si, neli sopo. Abusa ta lahelo. Neli sopi mati neli ke ho. Chihum bom, chihum bom. Neli achu. Neli sopi si pholokle po. Neli chiningri detlo de. Nelitum nangho nangji ho. Neli sopi vek mati neli sopi. Nelitum ani, ani pi